Umugwi ujeje ukuri no kunywanisha abarundi severe waratunganije rusasuma mu kwezi kwa Munyonyo umwaka wa 2024 gwo kumenya abahitanywe n'amagume igihugu cagiye kiracamwo mu bihe bitandukanye. Intonde z'ivyavuye muri urwo rusasuma zikaba zimanitse ku migwa mikuru y'amakomine. Muri iyo ntumbero umugwi severe ukaba waratumye intumwa mu makomine atandukanye mu ntumbero yo kwirabira uko abene gihugu bakiriye ico gikorwa. Mu ntara ya Ngozi urugendo nk'ubwo rukaba rwarakozwe muri komine Marangara, komine Gashikanwa hamwe na komine Ngozi nyene. Abene gihugu bagashima ko basanze ko amazina y'ababo basasumishije bishwe muri ivyo bihe bitandukanye basanze yanditswe neza atakanenge. Nta tunenge turiko kuko usanga nyene uko uwo muntu yarari bamudondora, ugasanga n'abavyeyi barabavuga, ugasanga nahaba nivyo koko, ugasanga nivyo kuri. Umutumbi wacu twacakiriye neza, ariko umuntu ariko araraba izi ntonde zahabaye hari abantu babifashe minenegwe ntibashobora kwisasumisha, ariko ku muntu wese yoba yararengutse akisasumisha nabonye ko ku rutonde ariko twashakiriye neza ko twarabona ko umenga bariko barashaka kutwibuka natwe baturemeshe mu magume twaciyemwo baduhe kubifata neza mu bandi no kuvyakira. Ndavyumvise naho kamara kitabiriye naje ndasasumisha baramurondeye ndamutora kurwo rutonde ariko abo bene igihugu bakavuga kandi ko naho ico gikorwa caranguriwe mu kibano muri uyo rusasuma abanyagihugu babandanye babanye neza mu kibano atakwinubana. Ntacyo vyononye kuko ahubwo abantu barugurutse nabona mbere wasanga muhuye n'uwakugiriye nabi kakagumayo mu mutima, ariko ubu bantu bariyuguruye nk'umuntu avuga ati je ntacyo nakoze nawe araho nta kibazo mu kibano nta ngorane zimwe dufise hagati imbere y'amoko ho nta nakibi tubanye neza mu kibano ntacyo byatwaye kuko abantu baramaze kwiyakira, barabitahuye, baramaze kubona yuko umuntu yapfuye aba yapfuye. Ubu harimo harazamwa akantu ko kubana neza mu mahoro, nico gituma umuntu araza karaba karengana kuko ni nabo bisasumishije ibikibahahamura rero ngo bitume umuntu yoca araba nabo wundi ngo nikubereze intonde. Oya ndi yani sinabi genda rimeze neza bo yuko nabona cyo menga ntangara misiri dusenga hamwe twakabare ni kamwe ivomo ni rimwe ntawe no buwundi cyaje navyo mbona. Hamwe n'ivyo bagasaba ko ubutungane bwokora maze imiryango y'abasigwa igasumbushwa. Je numva yuko kwabo babuze ivyabo nk'uwo wiwacu twabuze umva yarafise ibintu byinshi yarafise mugabo byabuze irenge tutazi irengero ryabyo, tubona yuko bo duhishumbusha bivanye n'ivyo yarafise. Mu gisagara je nkuko numva ubutungane bukora karabo wanyatse canke ubicoko yogarukana kuvyiyo. Ubutungane mbona bwogera baraba bakagarukira kuri abo bantu boba barabuze muri ico gihe. Mengo nka jewe kuba hafi abo bagize ibibazo vyinshi mu mitima bagatsindagira imitima yahahamutse, bakongera bagahanura abo bantu kumbe bakibona ko ubube gitari ngirakamaro, hanyuma nyambara aho byoshoboka bakoba n'agashumbusho wo gusubiza ivyanyazwe bakabikora nk'uko kabaye mu byo bavyiza kugira umwe wese yumve ko hari umurundi mu bandi. Ciye mbona yuko iyo umuntu yitavye Imana akagenda ntagaruka, mugabo imiryango y'abantu babo bantu ibihari ibigisigaye. Ciye mbona leta nuko yoraba ukuntu igashinga ikigega yonyene ikaraba ukuntu ishumbusha iyi miryango y'abo bantu, ni naco gituma ni naco kintu cyo kwerekana kikagerageza kuzimanganya yokora kugira ngo nubaka ibifise bigabanuka. Iruhande y'ivyo
abo bene gihugu basaba umugwi severe bafadikanije na leta kubandanya inyigisho yo kunywanisha abarundi mu mitumba yose kugira ngo bashike kunywana nyakuri. Je nibaza ko umugwi severe ico wokora nuko woshumbusha abo bantu ku mpande zose bakaraba icumumwe wose naho batoronka byose kuko hari habanyazwe wose bikomeye base bakaraba akantu babagirira ariko batibagiye inyigisho kuko ikintu cyagiye kiri cy'u Burundi ntibigera nta nyigisho zahaba zo kwerekana ukuri aho kuri by'abanywane akwiye kugizwa amanama ku mitumba bakadushikira bakadusigura neza ati ibyo byose we nimba warabuze ntabwo ko n'ubundi amaherezo yopfuye mugabo hakaba nyene ikigega cyo gushumbusha abantu babuze kuko iyo umuntu yabuze uramukubitirako ukamishwashwa ufisa akayuka kugenda nyine ukamuhoza ngo severe ndora ko nyine bikora ababuze baronko kantu kitwa inshumbusho kuko urumva barabuze nta kuntu bakironse ntibakigarutse bera niyo shobora kwiga ukuntu yotora umuti wo kuturemesha no kugira ngo tugumane icyizero cyo kumuguma mu bandi tugume tumwana n'abandi erega habuze amoko yose ntihabuze tugegeranya tukabaza bararonka amanama yo kunywanisha abarundi no gukundana amanama arahanura kuko niba utabaye amanama yo kwegeranya abarundi abene gihugu n'ubu nta muntu ahonyora no ngaha kwikomine twarahaciye hakenewe amanama ku mitumba bakaza basigurira abanyagihugu nyene ukuntu bovyifatamo ikaba donc akama amanama yo kubanywanisha bakasubiramwe bakanywana. Ico gikorwa umugwi severe ukaba wagitanganije mu makomine atandukanye agize igihugu cacu.